喂喂，好，20分了，那就开始啊。今天的主题就是，如同各位所见，就是我写了一个有点拔辣的主题，就是没钱没 server 却可以拥有一个资料库。那就是会介绍一些就是 Firebase 的入门这样子。对，然后这个是简报的连结，如果你有想要就是开简报的话，可以扫一下。好，那开始之前先自我介绍一下，我叫做蛙马，然后在过去一年内是就是在中央的 GDSC 的 Core Team， 然后有在CoSCup CCon 跟 HeCon 有大约2-3年的志工的经验这样。然后第三行那个 NCU App 就是我最后面会介绍，就是我们用 Firebase 就是做出来的东西这样。然后接下来就是讲一下，就是我有带就是写过一点点 Laravel， 所以如果有相关的想要找我讨论也可以。对，然后最后就是就想讲一下，就是我也不是什么 Firebase 的什么 expert， 但是就是跟大家就是以使用的这个角度跟大家分享一下，我觉得它哪边还不错这样。好，那是今天的 outline， 就是一开始会先简介一下 Firebase， 然后接下来会介绍两个 Firebase 的服务，然后跟如何写这个读取，就简单介绍一下读取规则，然后最后就是介绍一下我的就是用 Firebase 写出来的东西。对，那一开始是 Firebase 简介。那如果你上去 Google 打 Firebase， 然后出来它的首页，你就一开始就会先看到这三个东西。那它就是会分，就是 Firebase 它其实是有一连串一大堆的服务，然后它把它分为这三个部分。第一个就是 build， 就是你写一开始写你的 web 或写你的 app 的时候会用到的。然后第二个就是你可以看一些数据什么之类的。然后第三个就是跟发布有关。第三部分其实我也没有碰到，还就是没有碰过什么这样子。所以我今天主要会介绍的两个就是 Firestore 跟 Authentication 都是在 Build 里面的这样。那在讲之前，就是 Firebase 我觉得它就是帮你照顾好后端，就是因为它可以让你只要有前端，就是你只要有 HTML、JavaScript 之类的，然后你就可以有一个看起来很像有自己的 server 或是有自己后端的一个网站，对。然后它就是会那个 Firestore 就是给你用的资料库这样子，对。然后这些就是一些它的服务的名称，对。啊，这样讲起来感觉好像有点抽象，所以就是可以直接看一个，就是我之前在当 Core Team 的时候带一个也是 Firebase 的 Workshop， 写出来的东西，对。然后那个东西就是它完全我的就是程式码有在 GitHub 上，所以有兴趣的话可以去看。那它就是完全就是只有HTML 加 JavaScript， 然后CSS 就是只要有这些东西，然后我只要用它的 Firebase 的这个 Firestore， 然后我用 JS 就是把东西存到 Firebase 里面，然后就可以有一个就是很像留言板的东西，然后还有可以用 Google 登入这样。就是如果你自己手刻的话应该会有点复杂的东西，但是你用 Firebase 写起来就很简单。对啊，刚看到的那个东西它只有用到 Firestore 跟 Authentication， 然后跟 HTML 跟 JavaScript。 对，那
我是有实际把它放在，就是我们学校有提供给我们一个，就是可以托管静态网站的一个网址。然后，如果你没有这种东西的话，就 Firebase 它自己也有，就是也可以让你托管，就是可以帮你 hosting 这样子。但是我没有用过这个服务，对。但是如果你就是有这个需求的话，Firebase 也有，对，可以去看看。对，然后第二个部分就是，就是看一些流量嘛。那这个是就是刚那个网站，刚那个网站的就是数据嘛。对，就是在办那个 workshop 的那几天，它就是冲上去，然后后面就直接掉下来了，这样就有漂亮的图可以看。对，那。接下来就是，会介绍一下 Firestore，就是最主要，我觉得是最好用的一个服务嘛。那 Firestore 就是 Firebase 提供的 NoSQL 资料库，然后跟它跟所有的云端服务一样，就是因为它是 Google 底下，所以就是全球范围都可以。如果你真的使用者，就很多很多遍及全球的话也是 OK 的，然后及时更新，然后漂亮的后台，就是你去 Firebase 的 console 就可以有很多后台的，就是一些很漂亮 GUI 之类的，然后那件 GA 就是刚刚看到那个图，它会帮你画一些，就是画一些你流量的图这样，然后跨平台跟多种语言的 SDK。就是它有很多，你可以用很多各种不同语言写，对。然后至少我看到，而且它好像有越来越多的趋势。就是我在1年前看的时候，它好像还没那么多种。然后昨天上去看的时候，好像又变多了。对，就是我记得它好像就除了 JavaScript 以外，还有一些像 Go 啊、PHP 啊，然后 C 加加之类的。然后最重要是，我们标题写没钱也可以有嘛，所以它免费额度，对。然后最后一个就是它的 document，我觉得它 document 写得很完整，就是我完全，一开始碰第一次碰的时候，我是完全没有看任何教学文章，我是直接就是看 document 就可以把东西写出来，这样，就是它 document 写得很完整。然后稍微介绍一下，就是 Firestore 它的结构，它结构就是它会有3层，然后第一层它的名字叫做 Collection，然后第二层它叫做 Document，然后最后里面就是你的 Data 这样。然后它 Collection 它就有一点像是传统资料库里面的 Table，对，然后就是 Table 里面会有很多很多个 Document，但是它比较就跟传统资料库不一样的地方，就是它的每一个 document 都可以长得不一样。因为传统的 table 就是你同一个 table 里面每一笔资料，就是你的栏位什么的都是一模一样的，但是它就是每个 document 都可以长得很不一样，就是你想要怎么让它怎么存就怎么存，对。就是它的结构也有点像那样子，然后它 document 里面 data 的栏位是可以动态变化，对，就是我刚刚说它每个栏位都可以，就是同一个 collection 里面不同的 document，它不一定要是有同样的栏位，但是这件事是就是让你很有弹性去做一些，就你如果规划好的话，但是如果你只是就是然后让它乱存的话，你后面，如果你只是自己玩的话，那就没关系，你只要整个清空，然后重新扣、重新写就好了。但是如果你是想要真的给大家用的话，然后你不希望之前使用者留下来资料会不见，那你就是事前的规划就很重要，因为它的栏位可以很自由的变化，但是你如果没有写好的话，你之前要。你如果变化，然后去存之前的东西，你要存取一个不存在的东西，它就会可能喷 error 给你之类的，就是
会比较麻烦，所以就是规划蛮重要的。然后它 document 的 ID 是可以自动产生，就是如果你没有指定给他说你想要让他叫什么名字的话，他就会自己产生一串就是 unique 的 ID 给你。然后就稍微给大家看一下它 JavaScript 的语法嘛，就是它写出来会长什么样子，就是像这个就是新增修改的话就可以用这种 set， 然后中间像那个 city 就是collection 的名字，然后 la 就是那个 document 的名字，然后里面像 name state country 就是里面的真的 data 的你的栏位的名字跟里面要存的资料。然后这是读取的JavaScript 是长这样，就是你就是给他你的collection 的名字，然后你要存哪一个 document， 就给他 cities， 然后我要存 sf， 然后就可以读出来。那他如果存在的话，就会 console log 给你。然后他也可以读多个，就是一次读多个，然后他也有就是像 order by 啊，然后 limit 的这种功能。对，然后要注意的就是它的 order by 啊，它是你在写之前，你要先到它的后台去设定，就是不是因为如果你在后台没有给它设定的话，它就会直接你写，就是你语法是对的，但是你写出来它会喷错给你，但是它的错会。他应该会跟你讲说，就是你没有设定之类的，所以就是如果要写的话，可以注意一下这个。对，然后 Firestore 的部分就到这边。那它其实还有很多，就是当然不止这些啦。然后我的下面都有附那个他，我这些 code 都是从他的官方 document 里面弄出来的，然后。你有兴趣的话，可以去看他们官方的 document， 对，因为如果你不是写 JavaScript 的话，其他语言他也写，他都有写上去。然后 authentication 就是登录嘛，然后登录的话，他也是你要先去后台，然后就是你可以勾选，他有这么就是很多种，就是可以用第三方验证登录的方法。对，然后你在用之前就先把它勾起来，不然它也是就是也是会喷错给你，但是它会跟你说你可能要去开起来之类的。哦，然后这边有一个匿名，就是如果你是在开发，就是你还没有开发好的时候，然后你只是想要进去测试，你可以把匿名打开，然后让就是开发人用匿名登进去这样。或者是你想要给使用者匿名的话也可以。好，然后第三方验证，它就是我觉得它真的是弄得很简单，就是你甚至连登录的 UI 都不用写，因为它就是会，它有像我是写让大家用那个 Google 可以登录，然后这个是就是 Google。登录的，你就是把这个function写上去，它直接就是它就会有一个，它有一个function叫做 sign in with pop-up， 然后它你用这个function，然后丢进去你的 code 里面，然后它执行的时候，它就会跳一个这个 pop-up 出来，然后就可以使用者就可以直接登录，然后你连登录的 UI 什么之类都不用写，它就会直接。帮你做好这样，然后登录完之后，你的 Firebase 的 console 后台，这就是进来 authentication 这边，你就可以看到你的就是你的使用者就会记录在这边，然后他会给你就是使用者的 ID UID 这样子，就是你的程式基本上就是用这个 UID 去辨认你的使用者这样，然后最后讲
的就是资料库的读取规则。我的副标是写说用 Firebase 如何开源，但是它其实，其实就算你不开源，也是一样要写读取规则，因为它，你的 Firestore 要连到你的专案，它其实是用这个，就是你专案开好之后，它会给你就是一串它的 config，然后你要把这串东西丢到你的 code 里面，它才连得到它的，就它才连得到你的 Firestore 这样子。对，那这个东西基本上是，就是其实你就算不开源，它也是会使用者手上也是会有，因为它一定要有这个东西，它才连得到你的 Firestore。对，就是其实你开就是我前面那个范例那个网站，它其实按 F12 它就可以看得到，就你就可以找到这些东西。对，所以你一定要写你的资料库的读取规则，就是你如果全开的话，那就是随便一个人只要有这串东西，他就可以在你的资料库里面就是随意做任何事情。所以它Firestore 有一个叫做就是它中文写规则的东西，对，然后你里面就可以写，像我这个写里面写的就是allow read，然后 if true 就是大家随便一个人都可以 read 嘛，然后 allow create 还有 create update delete，就是如果它的 request 的 UID 跟你的要 access 的东西的 UID 是一样的话才可以这样，就是只有作者可以做那些事情，对，就是要写这些权限，然后。如果你还在就是自己写好玩的，或是还在开发或什么，就还没有弄一些 authentication 的东西，它预设它你一开始打开这个 Firestore 之后，它会问你说你要用 test mode 还是要用普通的 mode。那如果你用 test mode 打开的话，它就会预设是全部都是 true 的，就是你任何人连进来都可以做。然后它会给你一个可能 maybe 一个月或2个月的期限，然后过了之后，它就会自动帮你把关全部关起来。对，所以，就是如果你是一开始在写的话，你可以先选 test mode，然后之后，再去修改它这样。好，然后最后就是我的案例分享，就是 NCUF。那我就稍微简介一下这个 app，就是，像每个大学应该都会有一些，就是可能二手书啊，或拍卖，或是卖一些二手书的地方的，就是地方，就是可能是什么Facebook 的社团之类的。然后，因为 Facebook 的社团它本身用意就不是拿来让你做这种东西的，所以里面的东西就会很杂乱。所以反正我们这个 app 希望就是可以整合一些资讯。然后我们前端用的是React Native，然后后端就是用 Firebase，然后我们完全没有自己的 server，就是我们所有的 code 就是只有里面 React Native 那些东西而已。然后我们用到的就是用到三个东西，第一个就是用 Firestore 当资料库，就像比如说一些拍卖的资料，就是产品的资料，就是放在Firestore 上面，然后可能产品会有一些图片，然后我们会那些图片就会存在就是 Firebase 的另外一个服务叫做 Storage，上面可以我们的图片就是放在那边，对，然后最后就是用 Authentication 登录这样。好，那这个东西有开源吗？这是一定要的。那，就是目前是正在第二版进行中，然后大约完成度大约70%，然后就是大家有兴趣的话可以上去看看，对。然后40分刚好准时结束，那就是附上我的一些资讯，就是如果你对以上讲的东西有一些兴趣的话，可以找我交流一下。对。
好，那最后就是感谢大家来听我演讲。
嗨。我不是有提供预录影片吗？我给你一下那个链接。就是你这边音量太小。我有一个预录影片，那我是想说先播那个影片，然后再来做那个分享，这样。喂，大家稍等我一下，我开一下预录影片，然后给主办方做播放。那最后结束之后，我会在这边留着，然后大家可以来做 QA 这样。大家好，我是 Eason，那今天要来。好，那个主办方，请你先播放这部影片。那它是那个我有传的预录影片，这样。大家好，我是 Eason。那今天要来分享的主题是你在 Google Summer of Code 过得还好吗？那在进入主题前，先让我自我介绍一下。对，那我的名。大家好，我是 Eason。那今天要来分享的主题是你在 Google Summer of Code 过得还好吗？那在进入主题前，先让我自我介绍一下。对，那我的名字叫陈怡生，那我常用的 ID 是 Eason C13。那我现在是我曾经是台师大的 DSC Lead，那我接任者是 Misawi，然后我现在是师大的学习科学学士班大四升大五，是的，我要延毕一学期。那除此之外，我也是个研发狂热分子。我现在已经在一间区块链的新创 Cohort 担任研发工程师。除此之外，我也在师大继续的担任研究助理，并且继续我的研究。那与今天主题最相关的是，我参加过 Google Summer of Code 2021，并且在里面从事我的研究。那因此就让我今天来分享我参加的心得，还有一些申请时的窍门。这场演讲是采用远端的演讲，那我现在人应该会在英国，所以我这个是预录的影片，但是我会在线，会有及时的 QA，所以欢迎将你的问题记下来，那结束之后呢，会统一的做回应。那一开始我们先来介绍一下什么是 Google Summer of Code。Google Summer of Code 是学生开发者与开源专案的媒合大会。那翻译也可以称作 Google 的代码之夏，那就是在夏天趁暑假期间，你放假比较闲，那我们就可以去跟开源专案有所贡献。那 Google Summer of Code 就提供这个机会来引导年轻的开发者去投入开源的专案里面，所以有很多的开源专案都有开 Google Summer of Code 的机会。那每个学生呢，在投入开源专案之后，会分配到 mentor 来做指导。那这个 mentor 就是已经在这个开源专案贡献很久的一些大大，那他们的经验指导就可以帮助这个新进来的学生知道要怎么贡献，并且完成他的专案需求。
那 Google Summer of Code 的期程通常是由6月到8月，为期3个月左右。那实际的工作时间大概会在160个小时之间。那当然之后也有不同的版本。那完成之后呢，会有奖金。奖金收到钱，我们就先来讲一下钱到底有多少钱呢？让我们直接去官网看一下 Google Summer of Code 它现在给多少钱。对，那我就直接用我的浏览器来做操作。对，它就有这边有说明你的那些钱会怎么分，就是一开始在7月31以前，它会给你 45%， 然后呢9月30前，它会再给你剩下的 55%， 它会分两批给你钱。好，那它你的地理位置会影响到你的收入，然后呢它有分 medium size project 跟 large size project， 这是在今年才有的规定，我参加那年没有。那基本上 large size 就是你可能会一路做到10月才会结案，那 medium size 就是我刚刚讲的从6月做到8月就结束的案子这样。那这边就有不同的地区就有不同的收入，那这个就很现实，比方台湾就只有1500美金这样，但你看上楼上的瑞士有3300美金，那就是它根据地区的不同而有不同的预算的调整。对，那这就是所以在台湾你参加完一个就是 medium size 的 project 的 Google Summer of Code， 你可以拿到1500美金，大概是台币40000左右的收入。那这个收入会直接透过转账转到你的外币银行账户里面。对，那一开始我发现说这个价格啊跟其他国家比差很多，像你看瑞士有3300，怎么差这么多，我就觉得有点不平。但是其实在我这一届之前的 Google Summer of Code， 他们是好像是统一都是3000美金，还是就是有一个统一的价格，然后听说一开始前几届甚至有到100000台币的收入。对，那个时候真的是很爽，那我也没有经历过，但是我想到说 Google Summer of Code 它透过地区去调整预算之后，可以容纳更多的参与者来参加这个活动，那我就觉得比较释怀，就是搞不好我也是因为他预算降低之后才有机会被选上。那与此同时，我在其中经历到的成长，还有我参加过 Google Summer of Code 之后带着这个经验所进行的发展，都远超过这个1500美金能带给我的。那等一下我会跟各位继续做说明。让我们回到这边，那接下来你可能会想问说，那 Google Summer of Code 到底有哪些专案？那就让我们实际的来看一下 Google Summer of Code 到底有哪些专案，然后是怎么去进行的。好，那这是 Google Summer of Code 的页面，它就会告诉你说，这是今年2022年，它就已经告诉你有哪些 program 是已经发布的。这样，那这边你就可以看它的 project list。哦，它是这个是已经贡献的 organization 这边才对。就如果你要申请 Google Summer of Code 的话，你会一开始你会看到这 organization， 你就可以看有哪些你感兴趣的开源专案有投稿。那我们刚刚点到的 project list 是今年已经被接受的 Google Summer of Code 的案子。那我们主要会先看 project list 这边，那你就可以看到有各种各样的开源专案，可能有一些你们认识，像 GitLab 啊、Haskell 啊、或 TensorFlow 啊，这些是我们比较常见的。那也有一些比较冷门的专案，也都会在上面。所以从这边也可以认识到很多不同的开源专案。那我们也可以透过上面的 filter 去查，比方我们可以查我们要看那个 data， 那就它就会列出所有跟 data 有关的专案。然后你可以再选其他的，那就会有其他的专案这样。只是虽然这个剪掉就没有虽然。好，那就是它会有各种专案，对，那你可以去看。那接下来我们再来看一下如何申请。对，那基本上这个申请的这个过程呢，它是一个就是跟这个专案去互动的过程，所以它是很看每个专案它的要求。每个专案都有各自的要求，会告诉你说要怎么申请比较好。对，那如何申请的部分，等一下会混合了我的经验谈，还有我会实际找一些申请的范例，然后跟你做分享。
分享完之后，我也会分享我在 Google Summer Pro 实际参与的过程，还有它的心得。好，那我先来分享我申请的经验谈。对，我一开始那个时候是在四月底吧，那时候《进击的巨人》完结，然后很闲，2021年的时候很闲，然后就在想说到底我要干嘛，然后就想到说我可以来贡献 Google Summer of Code 这样。那其实我是在，你可能会想知道到底多早要开始准备 Google Summer of Code 的申请，但我其实是截止前大概2周才开始行动，所以其实截止前2周去行动基本上都是来得及的，就是你可以先把明年的可能3月记在日历上，告诉自己要来确认一下 Google Summer of Code 的时间表，然后之后如果真的有兴趣的话，就是截止日前的1个月就再来准备就可以了。然后实际准备时间大概是1个礼拜，花了大概20个小时去写那个申请文件的部分。对，那不过我自己申请的时候，我是只申请一个专案，然后就这个专案就上。那如果你最多每个学生可以投稿3个专案，那如果你想要丢3个专案的话，你就要去评估一下自己的时间。那每个申请的流程大概都是这样：第一是找专案，然后第二是你要先联络这个专案，联络 mentor 啊，联络这个专案，然后之后就可以写提案。好，那就让我们实际来看一下怎么找这个专案，就是到这个官网上，看刚刚这边有很多的专案，那我们就用那个 TensorFlow 来当例子好了 ，TensorFlow。点开之后，它就会列出说 TensorFlow 这个专案，它参加 Google Summer of Code 的一些细节，是吧？放大一点。然后呢，你会看到一个关键字叫做 Idea List， 就是他认为，就是这个 Mentor 啊，或这个专案组织认为说有需要被贡献的题目的列表，就叫做 Idea List。那你就要找到这个关键字去点它。那通常就会连接到一个 Google Docs 啊，或者是 GitHub 啊，或者是Notion 的网页，上面就会有这个专案它的对于这个 idea 的介绍，然后告诉你要怎么去申请，然后要怎么去写，还有各种点子。对，那基本上你就要照着它的要求去写它的申请书。对，那我们随便点一个例子哦，第一个，对 healthcare example using Keras， 意思就是说你可能要在这个专案里面用 Keras 去做一个健康照护的 AI 的范例的那个应用，然后呢可能要写好教学文件，然后让其他人可以学着怎么用 Keras 去写一个简单的那个健康助手这样。对，然后他有给你一些，他告诉你说你要怎么写，你要做什么，你的说明是什么。那通常呢就是这些专案都是他会已经告诉你你要做什么，那你的写这份提案文件的时候的目的，那就会是说你要说明你要怎么实现这个专案，你要说明你为什么够格去做这个专案的题目，然后你要说明说自己为什么可以在2个月、3个月的时间内完成这些专案，那这等一下我会来实际讲讲看。好，那就是这边找专案我们讲过了。好，那第二步就是要先联络 mentor。 那刚刚我们有看到各种专案，那假设我对这个专案感兴趣，那我就要实际的去 TensorFlow 它提供的联络方式去找。对，比方它这边应该会有 email， 那你就点它，然后看它会被寄到哪。诶，好，这复制 email 地址，然后可以看哦，你还寄到这个 TensorFlow.sos.com，那你就可以实际写信去问要怎么联络到你感兴趣的那个专案的 mentor 这样。对，那或者是你往下拉应该也可以看到，对，这是已经今年被申请上的专案。好，这个没有，我们用另外一个当例子。选个我比较熟的 Julia。 那个 Julia 的部分他这边就会有他的网址，然后他的 chat， 你点这个 chat 就会可以到他的 Slack， 那你就可以进到他们的那个聊天室，这样就是你点他点这个 join， 他就会再开启那个 Slack 的 APP， 然后呢你就会进到 Julia 的 Slack 里面，然后你就可以去他们 Google Summer of Code 的频道，然后呢看说到底这个他
他们的 mentor 在里面有哪些发言，然后你可以直接在上面做 QA 这样子。对，那我们这边就真的直接进去一趟，看看说他里面到底在干嘛。好，那这是第二部影片，那这边的部分会来说明说要怎么联络 mentor， 然后以 Core Project 为例。那刚刚好了，刚刚我们试着进 Julia 的 Slack， 但我们发现说他已经把那个频道封存，因为他们是有免费版，资料不会保存。那我们用 A Core Project 当 example， 对，那基本上就有一个频道是 Summer of Code， 然后呢，你加入之后会看到大家在这里做自我介绍，然后会说他是谁啊，然后呢他想要做什么这样，然后你就会看到说那是 mentor 这些。就是管理员会在里面做回应，然后会告诉你你的怎么样 welcome， 跟你说欢迎啊，或者是你如果提任何问题他都会对你做回应。那这边就是可以跟 mentor 打招呼的部分。对，那像是说我们刚刚可以看到这个 idea list 上他都会有说、我们用 Julia 的 idea list 当范例。他都会有说他的 mentor 是谁，这样。那你在做这个找 mentor 的这个专案的时候的步骤，那就是要去找说这个 mentor 是谁，然后呢，你要去在他们的聊天室找那个 mentor， 然后就可以直接私讯他聊天，或者直接在那个频道专门讨论 Google Summer of Code 的频道上去 tag 那个 mentor， 然后呢跟他讲说你对这个专案感兴趣，然后你现在的想法是什么，然后。问问看他愿不愿意做，就是给你更多资讯，或者是可以跟他打个招呼这样。对，那就可以来这边然后联络，像 Martin 他是某个专案的 mentor， 就可以跟他 say hi。 好，那这边就以 A Core Project 刚刚来当做例子。好，对，那这边来讲一下联络 mentor 的目的，就是我们人在做合作的时候会信任他已经知道的人，就算这个人他只是在一个月以前或几个礼拜前知道，但也比他当下看到申请书才知道你这个人还要好很多。所以你如果可以先跟他打个招呼，让他知道你是谁，然后呢他就知道你是一个会有在这个频道上有出现过的人，那就会比较有加分的效果，就他会知道你是谁，而不是完全不知道你是谁，他就很难同意你的提案，因为他完全不知道你到底有没有想要融入这个社群里面。对，因为在 Google Summer of Code 上很重要的事情是要沟通，那在沟通的时候呢，你很重要的事情就是你要去跟这个 mentor 还有这个专案的需求讨论你这个目标怎么完成，所以提早联络 mentor 也可以表现出你愿意沟通的这个心态，那会有还不错的效果。那接下来如何提案的部分，我们刚刚已经有看过，就是在这个他都会有一个 idea list， 像这个是 Julia 的，他就会告诉你说他有什么样的需求，然后呢要你怎么样的去完成，然后甚至如果是好一点的专案，他还会写说你大概需要几个小时，像这边 TensorFlow 就有说你可以选175个小时或350个小时的专案时程，那都是可以去再给你做参考的，这样，那就是可以从这边参考你要怎么去写一个提案。那具体来说呢，甚至有的组织他告诉你说提案最多只能写几页，那就要去遵守。那如果没有写的话，我会建议可以写的长一点，那长一点不是塞得满满的内容，但是就是多一些空白，然后多一些范例，让人更清楚你要做什么。那就是在提案里面有几个点很重要，就是自我介绍，你要去让对方知道你到底是谁，然后你为什么会适合这个 Google Summer of Code 的专案，像刚刚那个是跟 AI 有关，你就可以强调自己的 AI 背景，像是在教授的研究室做过什么啊，或者是课程做过什么 AI 专题啊，然后跟这个专案有什么关系之类的，然后可以给一些明确的东西让对方想象，就像你可以说你要用 Keras 的那个东西做成一个就是
用 Markdown 写成一个怎么样的文件，或者是你可以把你之前写过的教学文也贴给他看，那让对方可以想象你最终产出的结果到底会是什么样子。那以我这边为例的话，我之后我等你们等一下要看到我的 Google Summer of Code 提案，那我就真的写了一个假的 API 范例给对方看，说我预计我的这个写出来的成果会长什么样。对，好，那因为等一下提案都是英文，所以我会想先跟你分享一下，就是很多人的担忧，就是菜英文怎么办？就是很多人就觉得说他的英文就很烂。那其实没错，我的英文也没有很好。那我其实大三的时候写是靠三个工具去完成的，那就是 Google， 然后还有 Google 翻译，然后还有就我为了要让我文法好看一点，我还买了 Grammarly， 然后让我的修了一下我的文法。对，基本上我是靠这三个东西才把我的提案写好的。那我现在很常用这三个工具。那如果你要参加 Google Summer of Code 的话，可以来就是把熟悉使用这些英文的辅助工具。那这个英文学好之后，就是在其他的领域也会很好用，像我现在工作都要用英文去写文件。好，那让我们来实际看一下我 Google Summer of Code 的提案。我那时候写了大概29页，就是比较长，但是范例很多，然后空白也很多，所以其实没有那么难。那大概花了20个小时在写吧。好，那我们这边可以看一下，就是我的这个专案是会先讲自我介绍 about me， 然后呢还要讲一下我夏天的计划。那我就可以透过这两个段落去跟 mentor 说明说，哎，我夏天很有空哦，我可以贡献在你的专案上。那我预计可以贡献多少时间，这样我就都讲清楚，然后再讲我的预计怎么贡献。那我怎么贡献就要把它清楚的列点，就是可能一二三，你这三点要放什么内容，所以我就放 ABC， 就是 A 就是我会把那个资料做配对，就是转移这个资料。那 B 就是我会找到这个关键字的部分。对，那我就会说明说我要用什么样的方法去找到这些关键字。然后 C 的话就我说我要写一个 API，然后让那个使用者可以直接去呼叫这些结果，这样。好，那就是大概是长这样。然后最后我会附上我的甘特图，但现在回想起来，甘特图其实可以放前面没关系，就是放在大纲后面。反正甘特图很重要，因为它可以帮助 mentor 知道说你会怎么规划这些专案的时程。好，那这边就自我介绍，那我字其实放蛮大的，然后也放很多空白。那我们拉下来一点。就是范例的部分。好，这边是说我要怎么做 data mapping， 用 NER 就是去做一些自然语言的标记。那等一下会有细节的范例，但是我这边就会说，就是我这边就说，哎，那我预计要用什么样的语法啊，或者是达到什么样的效果，或者是说有下面还有一些范例，像是它我输入这些东西，然后呢它会输出什么样的内容，就是我都把它范例写清楚写在这边。那这个 AI 它就会知道要怎么输入输出，然后 mentor 读到之后就会知道说，哦，那这个人他有想过你要怎么去规划你的专案，然后有哪些内容，这些都有想清楚。那这样会可以帮助读者去想象你在投稿 Google Summer of Code 的专案的时候，到底那个专案要长什么样，那会有很棒的加分效果，这样。然后还有一件很重要的事，就是你要去让你的提案可以整合既有的一些元件，就你要先去看这个开源专案它有哪一些已经有的东西，然后你要去说你的提案要怎么跟既有的东西做整合。像我那时候 Google Summer of Code 在 Acro Project， 他们已经有一个 Template Library， 就是有各种那个法律合约的范样本，那我就会去说我的这个提案能够怎么整合那些样本，然后呢来达到一个自动化的效果。所以我这边就把这些样本的系统做截图啊，然后直接贴上来，然后说那些资料大概会个别属于哪一些地方，这样。对，那这边大概就是这样。然后这边是我甚至写了一些范例的程式码，然后说明说到底要，就是我的 AI 现在已经可以达到什么样的效果，然后我预期 AI 最后会达到什么样的效果。
然后这些文字其实是我直接抄他们的 template， 就是他们一看就知道说这是我有先看过他们的文件，那这样子就会比较有熟悉度。好，那然后有些地方可以放图，让对方比较好懂一些。就是放各种图表，然后说明说你会怎么去迭代这个 AI， 让 mentor 知道你预计要怎么去开发这个过程。好，然后每一个阶段都要给他的你的预计时程，这样。就是我会写一个 client library， 让使用者去用这些模型，那我预计要怎么写，那时间预计是怎么样，那都可以估算清楚，然后呢就说明要怎么用。然后甚至写了个 API 范本，让那个 mentor 可以直接去呼叫看看，这样。好，然后这边就我说使用者要怎么用这个模型，就是预计使用者要怎么跟我写的 AI 做互动。然后最后就是一个甘特图，那甘特图我是用那个内建的表格做的，其实做的蛮丑，但是就是基本上看得出来我要干嘛，那就还可以，因为那个时候角胶要角 PDF， 所以我就把它从 Google Sheet 汇过来，所以就看起来比较丑，但是至少它在一页里面，然后 mentor 就知道说，哦，让 Ethan 的时程大概是怎么抓的。好，大概是这样。来，我们看完我的提案了。那可以看一下 mentor 对我提案的回馈。那时候 mentor 的回馈有三点，然后第一点是他觉得我的背景很适合，因为我在自我介绍的时候就有说我有区块链的背景，然后也很熟悉 AI 的一些模型。那因为这个 Accord Project 是一个智能法律合约的框架，就是它是要让法律的合约在区块链上具备去中心化的执行。那所以我的这个提案是，就是他现在的这个提案的需求目的是要去把那个法律合约的一些资料状态去映射到那个一些资料类型上，那就可以比较好的去执行，就是可以放在一些参数上，在区块链上执行。那我刚好这两个背景，又会区块链，又会 AI， 那他就觉得说 Ethan 的背景很适合。好，然后第二点是清楚明白，就是我列得很详细，然后有很多范例去说明说我预计要怎么去做我的 Google Summer of Code， 对，有流程很清楚。然后最后就是还是要有一点运气，就那时候其实有几个人跟我在竞争，但是一些适合的人他们后来有上了其他的专案，或者他们暑假有其他事情，那取消了，那机会就是你的，那机会你准备好就有机会会上。好，那我简单的分享一下参与的过程，然后我们就可以进入 QA。那时候我就参加 Accord Project， 那题目就是那个法律合约的配资料的那个映射跟配对。那我刚刚有介绍过，对，那我那时候的目标就是去那个把就是资料的状态去辨识出来，然后呢可以把这些资料去放到智能合约的状态的变数里面去，这样。然后我那时候每周，就暑假的时候每周要开会两次，然后之后也还有很多时间是跟 mentor 去做非同步的沟通，或者是临时的约这样。那固定的例会是两次，就是周一的下午跟周四的一大早，那个一大早是凌晨四点左右的会，那就是所以那时候作息非常健康这样。那就是每周会开会两次，然后呢详细的参与过程我都会把它记下来，那记下来的目的就是最后回报的时候要使用，然后同时这个日记也是让这个开源专案的其他人知道你到底做了些什么，很重要的一个方法。好，那时候我就记了说我第一个礼拜做了什么，第二个礼拜做了什么，这样。第一个礼拜我做这些事，这些日期我做这些事，第二个礼拜这些日期然后我做这些事。然后呢我每次更新这个文件，我就会在那个他们的 Slack 或 Discord 的频道上去说，哎，我又做了哪些事，我更新了什么事。那这样子的话可以帮助就算不是 mentor， 其他开源专案的人也可以认识你，那这对于你去得到非 mentor 以外的人的帮助其实很有帮助，就是其他人知道你在干嘛，就会更愿意的想要来帮助你。对，好，
那就是基本上会建议，如果你要参加 Google Summer Call， 或者是以后要工作，那就可以把整个工作的过程都记下来，然后随时跟同事去做分享。然后我就做了一个 multi-class 的那个辨识的 NER 模型，然后可以抓出这个关键字，像这个 Dan 它是一个名字，那它去跑模型就会，我们就会分辨它是一个 party， 在那个法律上是一个法人这样。然后成果就是它有 NER 的效果，然后呢也有那个 QA， 我们用 QA 模型去抓这个智能合约的关键字，这样我们就问他说，哎，那那个谁是卖家，然后他就去给这个 context 这个合约，然后就告诉你，哦，是 Dan 哦，这样。那这些想知道更多 NLP 的事，那可以去看我去年 CCOM 的演讲，因为今天有限，那我们时间就放到其他地方上。我去年 CCOM 的 NLP 陪聊 AI 培育法在 YouTube 上。那其他成果的部分就是我现在有在 mentor 在英国，然后呢还有一些开源专案的伙伴在美国，那我现在就有认识一些在 Acrobat Project 在其他地方的人，那我就像我现在在英国，可能这几天就会再去跟我的 mentor 还有其他的认识的朋友一起吃个饭这样，然后我的 mentor 也很愿意帮我写 LinkedIn 的推荐，那这对于我现在找到的工作是很有帮助的。然后还有就是会一起可以一起发论文，如果是学术研究性质的东西就可以一起发一些论文到研讨会上。好，那这是我其他的收获的部分。诶， 这段重录一下，最后重录一下。好，从这里开始，就从其他成果这里开始。那关于我在这个专案参加之后的其他的成果，那主要是有几个。第一个是我可以认识更多的人，像是我 mentor 他是在英国，他是在 UCL 那个伦敦的那个大学的学院，就是担任讲师，然后还在一间法律的公司工作，那我就可以认识不同的人。然后这个 Acrobat Project 的其他贡献者，他可能在美国纽约啊，然后加州啊，甚至是荷兰啊，大家还有印度，那大家就可以透过这种开源专案的机会可以认识在一起。那像我现在去英国就会去拜访我的 mentor， 那这都是对于提升跨文化视野是很好的机会。那除此之外也可以就是跟这个专案的人一起合作发论文啊，或是一起去研讨会演讲啊之类，那都是很棒的机会。像我们就有发到一个 POPL 的小 workshop， 就是有一篇小论文这样。那 这些都是一个我觉得很棒的成果。然后还有最后很棒的一个成果是你可以练你的英文能力，就是你的英文能力在这个过程中，因为它沟通全部都是英文，所以你的英文会变得越来越好，然后之后你就发现说你跟外国人沟通没有障碍了，就是可以克服跟外国人沟通的恐惧。对，那是一个很棒的成长对个人来讲。好，那接下来是 QA 的时间，那如果想要之后有问题要问我，也可以透过这些连结对我做询问。那目前下来有什么问题吗？好，医生。OK， 那我准备下一场。嗨，那我大家有什么问题吗？就可能需要请现场这边也开一下麦克风，这样我可以知道现在的情况。Okay.好，我、哦、有人问题吗？OK， 目前现场是没有。OK， 那个目前现场没有问题，那你有什么要补充的吗？嗯，我目前这边还好。那大家对我的 Google Summer of Code 的申请过程，或者是自己也想申请 Google Summer of Code 的话，那可以再跟我联络，那我可以先看一下你的提案，然后呢给你一些建议这样。OK， 了解。好，那谢谢你。那我们准备下一个部分。拜拜。
好，那应该可以看到我的荧幕。哎哎 ，Hello， 好，对，那没有问题。Okay, here we go. In three.Welcome. Today, welcome to Coast Club and welcome back to this conference again. And today, I'm talking about open source software and rocketry as well. And more importantly, we're going to talk about the intersection in between two fields. So firstly, we're going to start with the agenda. My name is Morgan, introducing myself a little bit. And I'm also talking about the lab I'm be a part of and how do we using open source software to empower the scientists, engineers within the laboratory to advance the development here. And what's on how we use it?Okay, so again, we'll be talking about the agenda, and now next we're going to be talking about the rocket engineering pipeline. How do we assess our rocket scientists initiate type project from the mission definition to the mission operation?
In essence, we're really talking about OpenRocket, which is a simulation software that enables to customize functionality and also to enable us to run simulation faster. And also, we're going to be talking about CipherRTOS. It's a operating system already having a significant impact in our community, and also Arduino Cool, and how both of them can be bringing a potential impact to the development. And also NASA open source, and what we have been doing personally as a contributor, and how I apply their software to helping us to make impact along this way. So we also want to bring a little bit more on Google Summer Call, which is a gateway that can help you to access this technology and also be able to be a part of the journey to space. So now let's get started. So my name is Mark, and I'm a computer science student here in Taiwan. And also, I am an advanced engineer at Spec Technology Lab, which is a laboratory that specializes in developing a sonic rocket. We're not developing a rocket that reaches orbit. We are developing a rocket that can help us to do scientific experiment in between the outer space and the sea level. So, and I'm also a open source contributor of NASA OpenMCD project. It's a mission control software that basically is a web client that enable you to run all kinds of visualization for your mission. So that is what I do currently. And also we, as a lab, we're going to partner with NSPO to build the NAS Frontiers laboratory to utilizing the resources we have so far with open source software to build the NAS big rocket. So this is a video, but it's a video version, so not available right now. But if you're interested, I can provide that later. So first of all, we can be talking about the rocket development pipeline, which is a series of system engineering methodology that enables a laboratory to build our system. And we'll start with the definition of the project, the definition of mission. We need to define a specific mission profile, like the apogee that we have, the total impulse, and also we need to understand the engineering specification that we need to accomplish. Beyond that, we need to design the structure, avionics, and propulsion system that will help us a lot, and which is also setting a foundation for us. And as quickly, we're going to start simulating our design to ensure it meets the mission requirement. But simulation is expensive. Especially for a lab like this, we don't have much funding, but if open source software can enable us to have much powerful software to simulate, also able to examine the source code and customize the source code that fit our needs, that will be a powerful thing that we can do to advance our research. And also in the implement, within the FVLA team, we have all kinds of open source projects going on to helping us build this kind of stuff, and also verification, validation, and launch operation and post-mission analysis. And launch operation is mainly about mission control. It's about how you coordinate people from all different domains together to do a mission that is safety critical and also time sensitive. So I'm going to talk about OpenRocket, which is at the beginning of the time pipeline. OpenRocket is a flight simulator or a kind of simulation engine that enables you to simulate a sounding rocket with ease. How easy it is. Basically, the freshman year, I already can be able to build a rocket engine, build a rocket simulation upon OpenRocket. So it's very easy friendly, and it has at least somewhat accurate aerodynamic model that enable you to do a simulation. But in the future, we also want to advance software in order to meet the higher standard. So how do we as a team be benefit about, well, benefit from this software? User friendly is obvious. We also be benefit from its community-driven design and community-driven support. Open source software enables us to
widen the reach of the entire community ecosystem. So that if we are diving into a specific niche and topic that we wanted to develop, but we don't have much of experience in it, community-driven support can help us to be the back of our team. And also, one of the key features that I think is one of the most important things that in already helping us to develop something raccoon that can reach kilometers is the we are be able to customize the functionality. That's really important because we need to fit the needs we have so far, the fit the design we need we have so far, and a model that we wanted to build with open source software. It's really hard for us to do it in commercial software, but it's much easier for us to do it in open source software. And also, like one of the famous examples we have today is, like professor is asking you, yeah, what's the behind the scene of NSAID software? It's really hard to answer, right? It's hard to answer, it's like, what's the behind the scene of a MATLAB software? Well, it's too difficult. But if you are able to have some sort of software engineering skill and this kind of experience, then you will be able to answer what's the behind the scene of OpenRocket. Because all of the formula, all of the model that is run upon this simulator is open source. So that's one advantage we can take it. The next is implementation. Well, once we have the design and simulated, already fitting our need, we're going to build our NVLink system. In the past, we used Arduino platform to build entire system from the ground up. But since our mission is getting more rigorous, we need to build a system with a real-time operating system. Real-time operating system enable to us to take full advantage of high-end embedded chip to advance our system. But we don't have to design the entire system from the ground up. For example, the communication integration. How do we integrate different protocols? How do we integrate all kinds of sensors that need to run upon our avionics? Well, we have Altiora already have extensive design and support for all kinds of sensors, as well as like communication protocol like UART, I2C, SPI, and so forth. So now we're going to talk about the mission operation. And that's something that I wanted to stress on, which is NASA open source project. It's a huge thing, it's a big stuff, because it provides implication for rocket scientists and entire industry. Because in the past, like modern rocketry or aerospace industry is relatively closed. Community. It's hard, it's having this low accessibility. It's hard for us to, as a student or as academic, to be able to access to that field. It's really hard for us to do that. But with NASA's open source software, we can take advantage of existing code base that developer directly from NASA and be able to utilize this maturity within in order to build the software and system upon of entire platform. An example that we have is so-called NASA's open source open mission NASA's open mission control technologies is one of the most famous open source project within NASA. Entire system is built upon of JavaScript and a few framework this day. And this framework enable you to build a fully supported telemetry mission, telemetry system and mission control software directly from this framework. And that's powerful because we don't need to do this from scratch, but we can extend the functionality with that framework. Because it's generalization, highly generalized design, we are be able to take advantage of that. So I'm going to share with you our laboratory, what we are doing
right now using this technology to prepare for our next mission. Our next mission is designed, so far it's scheduled in the October, and our combination as well. We have two missions. One is in October this year, and one is happening next year. And we were using this technology to do mission control and going to demonstrate a little bit how do we take advantage of NASA open source software to do that. And here is our code base. The system is called Stargazer. It's our mission control software, or a ground station software. And now I'm going to take you a tour on what is NASA's open mission control. It basically is the dashboard of NASA Open City, and it's fully open source, and you can take advantage of that immediately. You have all kind of functionality that you are be able to customize the entire visualization kit that you be that's required for mission control is already built in. And for example, that JPL, Jet Propulsion Laboratory in NASA, are reusing this for all kinds of missions, like rover, Mars rover 2020, like Perseverance rover, and this helicopter mission. So for example, this is the demonstration of a laboratory's mission control system. We currently don't have any telemetry data coming in, but in the future, during the market launch, we will have full telemetry data coming in from acceleration, altitude, orientation, and so forth. And we have clock, mission countdown, and so forth. And that's it's very powerful. And we also can customize this software to conduct launch operation. We can direct click the button and enter the control command, and we launch the rocket. That's something that we are looking forward to. And so also, we can take a look at the who is using the OpenCT. Yes, it's widely adopted in NASA. There's all kinds of missions like Mars 2022, Mars rover, Lunar rover is using OpenCT to do mission control, and it supports real time and operation with RedSocket protocol. So it's very powerful, and you can try that if you have any like front end or back end development experience in JavaScript. And now, especially what we are doing here at a laboratory. And let me move back a little bit. And now I'm going to talk about Goomba Summer Code. The previous speaker obviously already talking about the application of this program, but this is a gateway that I wanted to bring you to the table. It's about a program that can help you to devote all kinds of software we already in, we already be using for our launch mission. And so why is Google Summer Code? It's obvious we already talking about that. But we want to talk about why this kind of program can help us to contribute that. I'm going to give you a sample of what we are, where we are be very interested in is, right here. So cyber RTOS is relatively difficult for aerospace engineering students, which are the majority of participants within our laboratory. But they all know how to write software in Arduino, embedded system in Arduino. But we need to take advantage of real-time operation, like the multi-thread coding and programming. But so this is why we are really interested in this software, because we are be able to take advantage of this system to have API in between the user, developer, and the powerful RTOS behind the scene. So we have the Cypher RTOS and also having a Arduino code, and we can use Arduino API directly while also taking advantage of RTOS operation. So that's something that we are looking for, that's something we're expecting in this community in order to help us to
as a laboratory to advance the entire our development within. So, So to summarize that, how do open source software and community can help us as a rocket scientist to build rocket? Well, I said transparency is important because we get to be able to see the behind the scenes principle. Openness bring community and user to help us to access to this software or tools that is basically impossible in the past. Community driven provide huge amount of support for us to do the entire development. And so for you as a software developer, as a open source contributor, if you wanted to control software, yeah, we are welcome. But beyond that, we also wanted to have more user-friendly documentation and data. Open source is not just about software. Open source is about data. Open source is about tool and solution that open to the world and able to utilize with the power of the community. So in the end, I'm going to end this presentation here. Is invitation. Well, fewer people are able to go to the moon, and fewer people are able to go to the ISS, go to the space station. But you, as a software engineer, you are be able to contribute to this community that bring your code to space. For example, if you are a contributor of F-Prime, which is the fundamental software framework for Mars helicopter, then you will be able to directly contribute the software that already operated on Mars. So this is really powerful thing that is impossible like 2 or 3 decades ago, but it is a reality today. So thank you very much for your participation. And today we are welcome all of the domain together to be a part of mission to space and beyond. Thank you. We've got like 4 minutes. So if you guys have any question or any comments about the presentation, feel free to bring it up so I can be able to answer you guys' question. Yeah. Do you guys have any, or I can also bring some of the sample here? Nope. Okay. Yeah. Yeah, so I can share it here. Our lab is named the lab I'm in within is under the Aerospace Department in Tankang University, Danjiang Dashi. And we build rocket at this. Fully designed, developed, engineered by student and faculty members. And we, one advantage we have, one unique uniqueness we have is we use carbon fiber, like a rocket lab, to build the to use it as a composite for our rocket. So it's fully, like, fully packed with carbon composite. And we have several launch missions that have already been done. Like last year we have a launch mission in December. We also aim to have a launch mission in this October. And we have contract with an SPO to build a civilian Sony rocket that is actually promoting the development of talents within Taiwan in space domain, also promoting research in space. So like not every country in the world can build Falcon 9 rocket, but we believe that everyone in the world can be able to somewhat participating in this domain, that we can actually benefit things on Earth. Yeah. So like for example, the research we are conducting is mainly about vibration, the vibration analysis, vibration mitigation, and if we can find some of solution or rocket that can benefit not just the vehicle itself, launch vehicle itself, but also a lot of other challenges that we had on Earth. So as late as overall is a positive feedback, as a positive outcome for our to
to do this kind of stuff. Yeah. So guys, I'm not sure if that can answer your question. Yeah. So that's basically what we do. And yeah. And this, yeah, it's actually mission control software. Yeah, and one of the objectives we have is to expanding this laboratory in order to not just build bigger rocket, but also promote this community. So that's why we are actually, if you guys are interested, we wanted to have some collaboration with other domains in order to promote this at least field in Taiwan, because it's a relative niche in Taiwan to build this kind of stuff. Basically, only three organizations in Taiwan are able to build this. One is in Chengda, one is in Jiaoda, Yangming Jiaoda, yeah. So, and another one is Dancheng, okay. So, and fourth actually is upcoming up team that's really building this stuff, but they haven't have any launch experience yet. It's Fengjia Hantai, yeah. We are four civilian player within this game in Taiwan. Yeah, also, yeah. So we also benefit a lot from, at least from my side, benefit from NASA, benefit from UC Berkeley, the open source software that their team open source their FNLA system to be inspiration for us to do this kind of stuff. So a lot of top schools in the world today already doing this and already have a deep impact within their community and global community as well. So UC Berkeley, MIT, and Stanford, they are doing this a lot, yeah. Do you know his name? No. I'm upcoming junior in the bachelor program. I joined this laboratory last year and sent actually in the summer break. I started a sophomore to contribute my experience in computer science because they do need a lot of software to build the functional rocket, because this day a lot of stuff are software driven, like the deployment of parachute, launch controller, and software are built upon control system and software engineer. So that's what I'm being playing the unique role within. And I'm the only one in the lab that is not aerospace engineering department. So, but we want to have more talents that is not aerospace engineering, like the ECS, like electronics, or even communication, or even business that are helping us a lot in terms of the development rocket, and also administration as well. Yeah, this is because, like I say, often rocket science is not a particular field. It's not a discipline. It's a collective effort of people from all domains to build something that is impossible in the past, but is reality in tomorrow. So that's basically the belief we have in the lab, and also I believe the community around the world that doing the similar thing, having same faith in that, yeah. So I'm actually a junior student next year, next semester. I'm also looking forward to what's happening in the community in Taiwan, yeah. So yeah, that's basically what I'm doing right now. This is my GitHub. Okay, and glad all of you have been spending 30 minutes to be a part of this story. And I'm glad to share what I am doing for the past years. Yes, it's been an amazing journey. And thank you very much for listening. And we'll see you probably somewhere else. See you.